Sí, uy. A ver qué me va a decir este. Descubrí muchas cosas. Pues dime. A mí me va a tener que decir, hombre. Muy fuerte. Hola, bienvenidos a mi canal. No saben las ganas que tenía de hacer este tipo de vídeos porque llevo muchísimo tiempo sin hablar con mi crush. Es que llevo 100 días y hoy vuelvo a hablar. Bueno, y la respuesta a la pregunta de por qué llevo tanto tiempo sin hablar con mi crush es porque él estaba en cuarto de la ESO y le han quedado 3 asignaturas. Bueno, esto lo digo porque me ha dado permiso para decirlo. Y se supone que con 2 ya pasas a bachiller. Tiene que aprobar una por lo menos, aunque él dice que va a aprobar las 3. Otra pregunta que me hacéis muchísimo es qué pasó y qué va a pasar con la nota. Esa nota que apareció en mi mochila y yo no sabía de quién era. Y aún tengo que averiguar muchas cosas, así que esto no se puede quedar así. Voy a descubrir quién fue y quién lo hizo y el por qué al 100%. Bueno, que cambio de tema, volviendo al tema del crush. Que llevamos tanto tiempo sin hablar porque al suspender 3 asignaturas sus padres le castigaron sin el móvil. Yo la última vez que hablé con mi crush fue en abril, al principio del tercer trimestre y terminando ya el segundo, y mi crush ya sabía que las notas del segundo le iban a quedar 3 asignaturas, pero sus padres no. Cuando se enteraron, cuando le dieron las notas del segundo trimestre, así que el móvil en ese tiempo fuera. Y como no vamos ni al mismo curso y encima los recreos de cada curso son distintos horarios, pues no lo he vuelto a ver nunca más. Esto también hizo que no pudiera seguir investigando lo de la nota, pero ahora sí puedo. Pero el mes de agosto, como está estudiando mucho, sus padres le han dejado el móvil bien. Así que lo que todos estamos esperando, voy a hablarle. Me voy a poner aquí, ahí está bien. Vale. Que tenía unas ganas ya de ponerme aquí increíbles, unas ganas increíbles. Y vamos a empezar a grabar pantalla y la voy a poner por aquí. Empezamos en 3, bueno, más para acá, así. 2, 1, ya la tenéis. Estoy muy nerviosa, quiero saber ya su reacción y ni siquiera sé si me ha echado de menos o no. A lo mejor imaginaros que le da igual, que no creo, o eso espero. Voy a decirle, hola Dani. Ay, es que no lo quiero escribir, que me da miedo. Bueno, hola Dani, es que quiero que el mensaje sea perfecto, con una exclamación y tal. La última vez que he estado activo es a las 2:44. Hola Dani. Tengo el corazón que tío, no sé. Madre mía, qué ganas. Ostras. Hola. Ay. Hombre. ¿Cuánto tiempo? Ay, sé que no quiero, me da vergüenza, madre mía. Voy a decir sí. ¿Qué tal? Ay, madre mía. No sé. ¿Qué te diría? Que me voy a quedar en blanco. Vale, me está escribiendo. Pues muy bien. Voy a decir, me alegro. Vale. Ya empezamos con los stickers. Me alegro. Chucho iba a decir. Mucho. ¿Y tú? Bien. Bueno, lo voy a decir también muy bien. Muy bien. Se me ha escrito con V. Ole. ¿Por qué se pone ole? Vale, no le voy a preguntar por los estudios porque va a quedar un poco raro, entonces le voy a decir ¿qué tal el verano? Y a lo mejor me dice algo de que estoy estudiando mucho, no sé qué, porque es lo que me ha dicho Laura, que está estudiando mucho y por eso que le han dado el móvil. Anda, claro. ¿Por qué me dices esto ahora? Anda, claro. Hola. ¿Qué ha pasado? Me he equivocado de chat. Madre mía, yo aquí hablando y de repente me suelta un anda, claro. Madre mía, nana. Es decir, ¿qué tal el verano? Le voy a poner un ja. Al que me he equivocado de chat, pero madre mía. Me rayó muchísimo cuando he puesto el anda, claro, me he quedado. Vale, escribiendo. A ver, que me dice a ver si me suelta algo de los estudios o no, directamente me dice bien, no sé qué. Uf, jaja, mucho estudiar. Le voy a poner, ¿y qué tal vas? Anda que estudiar en verano. Madre mía, qué pereza, ¿no? A ver qué tal. ¿Y qué tal vas? Bueno, uy. ¿Os imagináis que repite curso y le toca conmigo? Anda, no, si pasó tercero. Joder, vaya pena.
Bueno, bien, a ver, no sé. Inglés muy bien. He pensado que me resulta que una frase era en inglés. Física y química, ñe. Es verdad que no sé si os había dicho que le ha quedado inglés, física y química y matemáticas. Bien. ¿Qué hago yo con esto ahora? Madre mía, inglés muy bien. Madre mía. How are you? Madre mía, how are you? Que lo he escrito así. Le voy a decir, sí. Súper bien. Madre, le voy a decir inglés, lo prueba seguro. ¿Te lo digo o no? Que no sé, porque a lo mejor queda muy... ¿Y qué? Es que encima no habrá hecho pusta. Ay, madre. Es que no sé qué contestarle al qué, porque tampoco... Oye, pues... ¿Qué pasa? Ahora me salen ofertas de AliExpress. Te eché de menos. No sé qué decirle. Le voy a decir... Yo también le voy a decir, porque claro, pero espérate que termine. A eso que me diga, porque claro, eres tonta. Imagínate que me dice ahora eso. No te he visto en todo el verano. Y como pasa bachillerato te veré menos. Ya. Voy a poner. Espero pasar. Y yo... Envía un sticker cada 2 minutos. Le voy a preguntar que si supo algo más de la nota. Oye, espérate que se me ha salido. Anda, qué bonito. Pero bueno, ole. Oye, dime, ¿supiste algo más de la no? Madre mía, por esto tiene que tener más stickers de tonterías. Sí, uy. A ver qué me va a decir este. Uy. Sí. Sí. Descubrí muchas cosas. Pues dime. A mí me lo tienen que decir, hombre. Muy fuerte. A ver, uy. Madre mía. No sé si me da tiempo a contártelo hoy. Anda, te dejan el móvil. ¿Todo agosto? Sí. Todo agosto. Le voy a decir, ah, qué bien. Mejor no. ¿Hasta qué hora le voy a decir? ¿Hasta qué hora? Porque si le dejan hasta las 6 o poco, pues no le va a dar tiempo a contármelo. Y espero que le dejen esta tarde. Vale, a ver quién me está escribiendo. ¿Hasta qué hora? Porque espero que esta tarde, porque así le da tiempo a contármelo de la nota. De 5 en adelante, pero... Joder, ya veréis por qué. Tengo clase de inglés hoy. No puede ser. Justamente la tiene que tener hoy. No puede ser. Jajaja. Madre mía, qué fuerte. Pero te lo puedo contar todo mañana. Es decir, vale, me parece bien. De hecho me voy. ¡Anda! ¡Adiós! Que tengo clase a las 6. Vale. Y no estoy preparado. Ah, vale. Tengo que preparar y todo, claro. A ver qué tal. Sí. Pues menos mal que son de inglés. Porque si estás viendo este vídeo... Grabando audio. No se escucha nada. Pero, ¿qué he hecho? Me equivoqué. No, sí, ya. Pero bueno,
Y yo aquí ilusionada porque pensaba que me iba a poner un audio o algo. ¿Está viendo lo mismo que yo? El sticker ese. Adiós. Bueno, pues yo creo que ya estoy en la mitad. Así que bueno, hasta aquí el vídeo de hoy. Se vienen vídeos muy pero muy moviditos que van a encantar, lo más seguro, como este. Y subiré más vídeos del Crash sobre qué pasa con la nota, lo que mañana me dice. Que tengo unas ganas ya increíbles. Imaginaros que sabe quién es y por qué lo hizo. Es que no lo quiero ya ni pensar, no voy a poder dormir ni esta noche, de verdad. Así que bueno, si os ha gustado este vídeo, no olvidéis en darle like, suscribiros y hasta el próximo vídeo.